perkenalkan, saya Devi Leondra. Kita kru di kapal ada Muhammad. Jadi ada beberapa hal yang perlu saya sampaikan. Mungkin untuk teman-teman yang pernah nyetrip di sini nggak paham mungkin. Ini terutama yang baru pertama ikut. Yang pertama itu untuk wifi. Wifi-nya kita ke ini, kita ke wifi dia otomatis langsung nyambung. Wow. Starlink.